Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja hodin beci important report loiyóre házir ói giyí onorár muúntu Folostin Gazzar duni eriyar ar Amerikar babote ekkán beci dhoóñr hóbor asé, last ot onoráre hoiyúm, yíano fúniyo. Toi bái, fura cúruttún mane report or mazé hoddar report tán beci sinta. Israelor torfóttu West Bank or mazé ehón raid ókkol solar, raid hoilé illa cót cót military ókkol góliyóre muúntu zaré far taré giraftar gorér, mane andacá lagedé taré guli mari der. Endilla zun giraftar gorér, endilla rasta báñgi félar, kuwar théla mani endilla dhoóñr dhoóñr bulldozer ókkol loi loi góler de ítalla. Te endilla beca beci endilla tank ókkol, endilla larái, dhoóñr dhoóñr larái tank ókkol noiya noiya West Bank or zaga ókkolor mazé eré endilla tank ókkol raké de endilla yó hóboror mazé lok fa zar. Onorá video zibá dekór íbar mazé endilla video dahá giyé, endilla tank ókkol golar de. Toi bái, report yíanor mazé arekkán last ot arekkán hotá hoiyé de, tinnúa bóle fua Gazzar mazé mora fa giyé, tinnúa fua Gazzar mazé mora fa giyé, hondilla fa zar de hoilé, Israelor torfóttu yar age zin hámla ceasefire no gorí, agottu hámla gorí dhoóñr dhoóñr gór ókkol endilla, endilla zeén dóñsi boói giyói ekku hámlar mazé endilla beca beci manúic ókkol ei gór, bánga gór íinor tole táki giyói de endilla asé. Te endilla gór íinore zetóma sáf gorér ehón, te gór íinor bútore ódode manúic ókkol mora lac ókkol fa zar de. Endilla mazé aijja yó tinnúa fua endilla mora lac fa giyé Gazzar mazé. Toi bái, Israelor torfóttu yar age hámla hotóttor goijjíl de onorá hoi faro. Toi endilla óile Gazzar mazé ehón beca beci manúic aijjó foijjonto tuwai no far de asé. Házar házar manúic tuwai no far. Toi bái, ehón Gazzar mazé zibá mora manúic moijjé de report asé, íbar mazé aijjó zun manúic tuwai no fa únore aid no goré, mane ún só no hoó. Mane Gazzar mazé masalan 47,000 manúic moijjé report ot hoódde, kintu zun manúic tuwai no far únore report moijjé de íbar mazé ki no gorér, fúañti no hoór. Kintu moijjé ún tuwai no far de manúic asé, sóiyi sóiyi de manúic mara giyé, kintu kiyólla hoilé manúic nore tuwai no far. Ekkán sára ekkán Gazzar zagar mazé edún eto házar manúic, endilla bout házar, 8, 10,000 manúic tuwai no far, mane manúic úno mara giyé, buzón bái? Endilla Gazzar mazé zun tuwai no far de manúic asé, únore zodi morar list or mazé loó de óile, tóile beca beci Gazzar mazé manúic mara giyé, ar beca beci lakor uore manúic gáil óiye de yían report mutabek lok fa zar. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, ziyán Jordan asé, yían edde endilla Israelor border, zibá West Bank or area loi border asé, West Bank loiyóre Israel loi, Jordan loiyóre mazé border zibá asé Jordan, yíanor report. Yían tor ekkán dhoóñr, zibá Israelor news channel Jerusalem Post asé, íbar torfóttu post goijjé yían. Íbar torfóttu hoiyé, ei news channel íbar torfóttu hoiyé de, IDF or torfóttu bóle duwá manúicoré arrest goijjé. IDF bóle Israel Defense Force, Israeli military. Íbar torfóttu duwá manúicoré arrest goijjé, ziín Jordanottún farar de hoçé, West Bank or ere, mane Folostinor elakar mazé farar. Toi ín kiyólla hoilé border zibá asé, West Bank or border Jordan loi mila de asé, ei hañsá íba Israelor torfóttu kobza gorí félaiyé. Étolla ziín West Bank or honókka manúic endilla musolman ókkol Jordanottú farai West Bank or, Folostinor West Bank or aibólla kucíc goré, manúic únore endilla giraftar goré tará. Ér bútore aijja duwá manúicoré giraftar goijjé de, ítararé aró hoiyé de, manúic únore giraftar goijjé de bóle Israelor hotá mutabek, endilla manúic úne hátiyar ókkol fargara, ar endilla Israelor endilla hóbor ókkol, endilla jasusi ókkol goré, en hoiyóre ítararé endilla hoiyóre mane missá dawa ókkol, missá case ókkol lagaiyé tarár uore. Kintu asóle no, tará musolman dec, ekkán ekkán musolman hoiyóre tará decót decót aza goré de endilla manúicoré Israelor torfóttu dóriyoré zendilla mone hoó afári zafári case ókkol di giraftar gorí félar, endilla mari félar. Toi ei manúic duizon yar age Israelor military ókkole bóle, military ókkolor uore hámla goríyoré gáil ókkol goijjíl, en hoiyóre yó report or mazé hoódde asé. Kintu iín óilde sobse beci misá hotá, toi manúic duwá giraftar goijjé mane e dunuwar lau hámaká case to bana foribó, en hoiyóre ekkán case banai diyé de bái. Endilla gorí case banai de, zulum, zulum gorí asé fottí ekkán. Zikkáttu fare ikkáttu fura fura zulum gorér aijjó foijjonto. West Bank or mazé yó, West Bank ore ehón Gaza banaibálla bóle fura furi kucíc gorér. Toi bái, arekkán sobse beci dhoóñr report óilde Hamasor zibá political bureau asé, éntor torfóttu uggwá Hamasor dhoóñr leader or torfóttu hoiyé de, zibá Netanyahu asé, ehón Israelor prime minister asé, íte sai sutiyóre, ebbe sai suti zani fúni baade zibá deal asé, deal ibáre báñgibálla bóle kucíc gorér en hoiyé. Onorá aññí yar age ekkán report or mazé hoiyí de, din dui din agor report ot, Hamas torfóttu sóuwa manúic eri diyé, Israel torfóttu 600 or uore manúic, 620 zon lóti ar report ot hoódde, 620 zon lóti manúic eri dibar hotá accíl, só zonor bodolar mazé. Israel torfóttu aijja dui din tin din ói zargói de, e 620 zon manúic unore aijjó foijjonto eri no de. Toi Hamasor zibá leader asé, onorá dekór report or mazé, zibá Netanyahu, gada Netanyahu dhaka asé, buijjó né bái na? Íbar torfóttu hoódde, Israelor torfóttu deal zibá asé, íba zani fúni Netanyahuye báñgibálla bóli kucíc gorér. Ar Israelor torfóttu zodi ódde deil ibáre furusa mumkin solaitó mone hoódde óile, só zon ziín Israel Hamas torfóttun, ziín mane captive eri diyé de asé, mane dóijje de manúic eri diyé de asé Hamas torfóttu, só zonor bodolar mazé 620 zon ziín eri dibar hotá accíl, íin bekkúnore agottú eri diya foribó. Toi yá bade deil mumkin solibó de en hoiyóre yó Hamas torfóttu hoiyé. Kiyólla en hoilé report ítara zibá agreement goijjé, agreement or mazé yar age ziín, yar age háfta dui háftar age report onoráre hoiyí, binna Hamase eri dile azinna Israele eri di félar. Binna Hamase eri dile azinna Israele eri di félar. Kintu aijja eddin dui din ói zargói de, só zon inor bodolar mazé 620 zon in aijjó foijjonto Israelor torfóttun eri no de. Endilla óile deil zibá asé, agreement zibá asé, íbare Israelor torfóttu furafur báñgibálla kucíc gorédde yían buzá zar. Onorá nize buzí faribá. Ar Hamasor zibá lidar asé, íbar torfóttun yían hoódde. Zani fúni baade deilor báñgibálla bóli kucíc goródde en hoiyóre hoiyé, ar deilor mumkin solaitó mone hoódde óile 620 zon in eri diya foribó, só zon uinor ziín eri di inor bodolar mazé en hoiyóre hoiyé. Toi ibá ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Hamasor torfóttu hoiyé de, Hamasor torfóttu elan goijjé endilla hoiyúm. Hamasor torfóttu hoiyé de, Israele zetór mazé endilla munafiki ókkol gorá cúru goijjé, ziín só zon eri di, ba zetór mazé só zon bade 620 zon, só zon zaga mazé eri dibar asé, zetór mazé no der, Hamasor torfóttu yá hoiyé de, añára zodi yá deil gorí dóile yá goijjúm de ín óilde, añára sairgúa bori, mane mora lac, Israelor pablik ókkolor mora lac sairgúa ziín asé, añára ín eri dim, añára mane rilis goijjúm de Ijipore. Mane añára sairgúa lac ziín agreement mutabek eri dim, ín sairgúa lac ínore añára dim de Ijipore, Israelore no dim. Ijipore dim, yá baade Israelottu ziín eri diya foribó, ínore Ijipore dibó. Mane endilla óile Ijipot faraibó, honón Israelor ziín Hamase eri dibó, íno Ijipot zaibó. Israele ziín eri diya foribó, ínore Ijipot di fara foribó. Yá baade zar decór mazé Israeli gún Israelot golai dibó, Ijipor torfóttun, ar Ijipor gún, Ijipe ki goríbo? Gazar gún Gazat dibó, Folostinor gún Folostinor, West Bankor eriyar gún West Bankor mazé dibó. Endilla óile ziyán Israelor torfóttu báñgibálla bóli kucíc gorér, mesalor torfóttu 620 zon zibá agreement mutabek eri no de, Hamasor torfóttu só zon eri baade yó 620 zon zibá eri no de. Endilla ham zibá óiye yá, íba bilkúl no óibo. Kiyólla hoilé bori zibá sair zon bori dibó hoór Hamasor torfóttu Ijipore. Toi Ijipe honóttu Israele no dibó, etún foijjonto no dibó, zetún foijjonto Folostinor manúic ókkol eri dibar asé, zun, mane zudún, sair zonor zagar mazé zudún eri dibar asé, ún haré gosái di féla foribó, Ijipore gosái di féla foribó. Toi baade na Ijipe bori ín Israelore dibó, toi ziín Folostinor manúic Ijipot diyé bori, dead body dibó Ijipore, ín Gazar gún Gazat di félaibo, West Bankor gún West Bankot diyóre, ílla gorí deil gorí yum na añára mumkin gorá foillé en hoiyóre, sairgúa bori ín loiyóre en hoiyóre, Hamasor torfóttun report mutabek elan goijjé lok fagiyé bái. Toi bái, ene onorár ekká ziyán Amerikar babote hoiyí hóbor óilde, yían óilde yían bái. US or uggúa senator, uggúa senatoror torfóttun bóle ekkán noiya file ki goijjé, mane file ókkol mane resolution uggúa ki goijjé, mane block goijjé, ziín Israelore hátiyar ókkol besedde asé, ziín Amerikar torfóttu Israelore hátiyar ókkol besedde asé, íinolla bóli uggúa case file goijjé hoçé, mane illa court ot mazé case file goijjé de parliament ot hondilla gorí en hoilé, mane Amerikar torfóttu ziín hátiyar ókkol Israelore besedde asé, íinore bon goríballa bóliyóre mane uggúa parliament ot mazé case file goijjé. Court ot ók, parliament ot ók uggúa case file goijjé, case or mazé zodi, kintu case íba honó zitibó de dahá no zar. Kiyólla hoilé Amerikar senator ókkol, házar házar senator ókkol asé, ér bútore bekkúne support goré, kintu kessú kessú ziín senator ókkol asé, íine insaniyotore support goré. Insaniyotore support goré de hodún asé, Israelore support goré de hodún asé. Toi ziín insaniyotore support goré de asé, ítara hoódde Israelore ziín hátiyar ókkol dór, íin loiyóre Folostinor maincóre genocide gorér, gura fuain failé marer, bura failé marer, beçiyain failé marer, ziíne kessú hosúri no goré, international ziín law ókkol asé, íinore báñger, íin mutabek íinore ki gorá no za, luksán gorá no za, hámla gorá no za, manúic únore, ziín hosúrban únore na ki gorá za, mara za, sáza diya za. Kintu zun hosúri no goré, gura fuain, bura manúic, beçiyain, íinore Israelor torfóttu ei Amerikar hátiyar íin estemal goríyore zulum ókkol gorér. En gorí US or senator íbar torfóttu file uggúa zomai de hondilla hoilé, court ot mazé case soli baade, mesal íba zitile fare, ítara zitile fare, kintu 100% guarantee íba no zitibó de yían. Kiyólla hoilé Amerikar házar házar senator ókkol, házar házar ukil ókkol, hás gorí Amerikar president uddá zibá asé Donald Trump, íba uddá Israelor supporter. Te kiyólla íba zitibó bái? Endilla Amerikar torfóttu asóle Amerikar ham uddá honókkan lorai óile eçé hátiyar beson bái. Kintu íbar torfóttu ekkán jinis buzáite saádde, hátiyar ziín añára besir, íine Israelore golot estemal gorér, golot zagat mazé estemal gorér, ziín estemal gorá forer, íinot no gorér, en hoiyóre hoódde bái eno. Te íbar torfóttu uggúa case file goijjé insaniyotor uore. Toi báiyain, aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi báiyain, onora subscribe goríyore ar endilla comment goríba, bec kom óile subscribe gorí support goríba, share goríyore support goríba. Onora uggwá Rohingya bái hísabe fottí zonottú añáre support goríbar ar mumika mumika tulíbar, support goríbar ekkán onorar daitto asé. Onora yíanoré falon goríba ar support goríyore share gorí hámaká zaiba. Toi báiyain, aijjar hóbor óilde eddúr.